Теперь это кладбище в Сурхокине узнают и сами жители. За несколько месяцев здесь полностью обновили всю территорию, установили ворота. Вместо старой ограды почти полкилометра новое ограждение с укреплённым основанием. Проложили асфальтированные дорожки внутри кладбища. Также на прилегающей территории рабочие убрали кустарники и привели в надлежащий вид подъездную дорогу в 400 метров. Дог гӀоздоал укх хьачуваьлча. Ӏаламат Дала тхона хьаде ховргдоацаш, тхона дӀахье ховргдоацаш ер де аьнна. Шошкара, шошкара, массадола хӀама хьанийсдеш, хьатоадеш, хьакхоссадеш, хьа бӀаргагуш укхо баь болх. ЧӀоагӀа хоза баь болх ба ер. Дала дунен къематдийнахьа даькъала волаш, ший дезал Дала велавалва из Микаил. Тахан из Калиматов Мухьаммад-Ӏали, из Гуцериев Микаил вӀаши, уж барт хилар тахан, тахан дукха хӀама хиннад республикан вӀаши барт болаш хилар. Мухьаммад-Ӏалин ловр сона эггара хьалха. ТӀаккха Микаила, Дала ший тӀехье беркате йойла цун, Дала ший тӀехьено дог хьоасталда цун. Дуккхача наха дог хьаьста, дуккхача наха дог гӀозъяьккхай цо. Тахан ший цӀагӀа мовлат деш хилча, эггара аттагӀа дар нах вӀашагӀтоха, сагӀа деш хилча, из организовать де вӀашагӀ ца доалаш, дуккха сона бовзаш, къаман бовзаш дукха нах багӀий. ТӀаккха ер масса болх организовать де, ер нах хьавӀашагӀбоаккха, ер моттиг хьавӀашагӀъяккха дуккха къахьийгад. ДоагӀача тайпара цу Микаила баркал ала хац вайна, вай дика саг хоаставе хац вайна. Ховргдац тхона, хӀана аьлча, ер хӀамаш тхона леладаь, ер моттигаш вӀаштӀехьаяха хинна мича хиннай. Дала ший тӀехье беркате йойла цун, Дала оалалда цунна ала дезача тайпара баркал. Тахан эггара вай фусам юкъера вай дусаш я. ЦӀа а дусаргда, боахам бусаргба, дезал бусаргба, вай даим диса дезаш фусам ер ма йий вай. Ер моттиг тоаеш, ер моттиг хозъеш, хӀанз тахан укх хьачудаьхкача, духхьал хьай салаӀа ва парковая зона санна хьакийчъяь, тоаяь, хозъяь. Помимо этого, здесь установили беседки, отремонтировали молельную комнату и хозяйственное помещение, закупили необходимый инвентарь, предусмотрели и переносной зонт. В общем, созданы все необходимые удобства. Так сказать, сдали объект полностью под ключ. Все эти преображения стали возможны благодаря договорённости главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова с основателем «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. В этом месте захоронения покоятся представители трёх фамилий: Сампиевы, Тимурзиевы и Яндиевы. 12-13 кашамаш да тха юрта. Уж дукхагӀдараш карташ йоацаш, доахан хьачуухаш, тоаде дезаш дар. Тха кхы возможность хилац массадола хӀама де укх юрта. Ер Гуцериев Микаил. Цо, дий хьона, ер кашамаш хьатоадеш, кхы а наькъаш дохкаш а, чӀоагӀа дукха кулг техад укх тха юрта. Цу Микаила да вий, цу дас а, хӀанз цу Микаила а нохчий-гӀалгӀай къоаста ца беш, цар, дий хьона, дукха новкъостал даьд наха вай мехка. Цудухьа юртарча наха чӀоагӀа баркал оал Микаила. Микаила вай мехка тохаш дахча цар кулг дий, дукха хӀама да цо дӀадохийташ латтар. ТӀаккха, дий хьона, дикача даьх воӀ ва из. На сдачу объекта после обновления собрались представители этих трёх тейпов. Старейшины высоко оценили увиденное своими глазами и благодарят за проделанную работу руководство региона и благотворительного фонда «Сафмар». Они не в первый раз выражают свою заботу о сохранности памяти прошлых поколений. Жители отметили значимость таких инициатив для сохранения культуры и традиций. А инвентарный домик со всеми необходимыми хозинструментами — ещё один большой подарок для родных усопших, которые будут и дальше следить за чистотой и порядком на кладбище. Ер кашамаш тахан хӀанз укхаза хьабаь болх, тхона низ кхоачаргбацар хьабе. Цу Микаила чӀоагӀа, дий хьона, баркал ала ловр сона, Дала сагӀа долда цунна. Дала дуне а ахарта даькъала долда цунна. Бокъо яц цунна доагӀача тайпара баркал ала тхона ховргдацар. Ер тхона дӀаала ховргдоацача тайпара, иззал чӀоагӀа хоза тоадаь нийсдаьр. Уж мо кегий нах дукха хилба вай мехка. ХӀанз ер кашамаш ераш доацаш, хӀанз трасса Ӏоболхар да, сенна бӀаргагуш да кхераш, вай мишта состояние акхар, мишта хиннай гуш да, укх мехка баьхача наха. Тахан дар гуш да. Тахан ер кашамаш дола нах укхаза хьа а баьхка, ер моттиг хьанийсъе вӀашагӀ ца доаллаш а, дий хьона, тахан хьаэтта дукха ахча а лождаь, дукха нах хьаоттабаь, чӀоагӀа организаци ма яр, чӀоагӀа болх ма бийра вӀашагӀбелла. ТӀаккха ер болх хьабар доаллаш мишта дар тахан, ер хьанийсъе Ӏооттадеш тахан, укхаза эшаш да хӀама оаха леладеш ца хилча, тӀаккха деррига дохалда бов ер. Дала аьннадале, укх эшаш мара порядок лоаттае лаьрхӀа а да тхо, лоаттаергья оаха, хьалха а тхайна низ мел кхоачаш лоаттаяьй оаха. Микаил Гуцериев отмечал, культура общества во многом зависит от состояния мест захоронения усопших. По мнению мецената, содержать кладбища в чистоте и порядке — прямая обязанность живущих. И неважно, к какой конфессии они относятся. Так, в Ингушетии благоустраиваются не только исламские захоронения, но и христианские. Всего планируется благоустроить около 100 кладбищ Ингушетии. Рина Цечоева, Адам Гулоев, Акрамат Дасхоев, Магас 24.